Akikiu pesü kümtsü lo tsüani, ije Lino VP Kiva, eno ishi District Hub for Empowering Women's Zunheboto vecheo no, ningu totimi kivi pugheno, mishika küpü kutomo sachekeu, eno ningu kümtsü lo kile thitsüni ani. Atughishi, Beti Bachao, Beti Padhao Scheme. Beti Bachao, Beti Padhao Scheme gholo atianli anga kughun lono ampe tsügho kuto dolo, anga totimi ampe 30 lo ikiqai keu tsa kükügha, eno totimi hakutho no azü hau peni kighengu no anga totimi pelo akighithi ithulu peni ye schemes kutomo shukithe shipe pa tsüani. Tipa gholo, totimi qo pelo kaküzü gholo kilo amlo küsa shimono, shi kipivi aphu peni kighengu no, avehu punhemgha gift hampers küpha tsü cheni. Beti Bachao, Beti Padhao ye department kutomo gholo, kükha no totimi kivi pugheno no, akümla kivi kutomo pekho ani. Akiniu, Sakhi Niwas Working Women's Hostel kakhipe pa tsüani. Hiye totimi qo, akipolo mgholo momo no, aputo sula akümla shichekemi ghengu no, hostel kakhipe pa tsüani. Tipa gholo, totimi qo akümla ithulu veno, training lo akemi ghi a ithulu keu shono ngolu nani. Aza noqo, akümla shighi atianli ju akemi ye, anga totimi ampe 18 kutolo, eno apu ampe 12 kutolo sasü ngolu nani. Sakhi Niwas Working Women's Hostel ye, Atoivi town lo kakhipe pa tsüani. Aküthü no, Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana. Hipa gholo, aza noqo no atianli atughiu kuma ithulu kelo, scheme hipa vecheo no, hekime hami no tsü nani. Anga atughiu no, apu shiaghi na, anga shiaghi na amu, ghika 5000 installment kini lono ithulu nani. Ikemu anga akiniu ye totimi shiaghi masa, totimi shiaghi aye, ghika 6000 ala ithulu nani. Scheme hipau lo ajesu shikemi aghi aye, Bethesda phaghi na, momu town lo, Anganwadi centers lono, ajesu nani. Eno kiu ala, kile kighi shikepa aghi aye, DHW qo vecheo no, Anganwadi no lau, pekithive tsü nani. PMMVY lo aje register shini keghengu, documents hipaqo seghi masa. Atughiu, azau Aadhaar card, akiniu, Mother and Child Protection Card, MCPC card lo ye LMP date achipi shiaghi masa. Aküthü, ANC record, eno birth immunization. Hipau no küthü gholo, azau ST certificate, ration card, job card, Ayushman card, eno e-Shram card. Hipaqo keu aghi keno, pe ighi nani. DHW Zunheboto office ye, Trademark eno HDFC Bank, küma dolo ani. First floor, Wonder Chef Store sholo. Kiu ala avehu kighizi shikeu aghi, momu kile kighi shimasa keu aghi aye, panongu office lo wulu nani. Momu social media page acheghi aye, panongu Instagram account lo nomu kile kighi shimneni ke pi pithive tsüani. DHW no, totimi kivi pugheno no aküpüghü kivi mlau chekeqo visit peni shamo. Eno asütsa kivi hipau pesü, ningu totimi kivi pu eno tuhu pu pugheno no pikla tsü peni shani, kümtsü shikimthi.